Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, sesekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda. Ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta wari dage, sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Berita kerna momo, lit piga-piga penegasen iogeken kami jenda i bas nomor 1, Majelis Runggun tetap mempersingeti kita i bas munculna lonjaken kasus PCR positif i Kota Pematang Siantar. Mari tetap sipatuhi protokol kesehatan i bas kita ngelakoken kegiatan-kegiatanta. Budayaken tetap make masker, mencuci tangan alu sabun, tah pe maba hand sanitizer pribadi, janah siikuti program vaksinasi si peteluken. Si peduaken, tetap sitotoken proses kelanjuten perkara perdata kerna gugaten lahan parkir gerejanta. Erpengarapen kita, Dibata si nampati ras campur tangan i bas proses hukum si nihadapi kita. Runggun gerejanta ras Biro Hukum GBKP ipegegehi Dibata i bas ngalaken persoalan hukum enda. Si peteluken, sermon PJJ man pertua diaken emeritus ilakoken i bas wari tanggal Senin 7 Februari 2022, pukul 17 WIB, i Gedung Serbaguna, Koordinator Pertua Diaken Sektor Rindam Telu. Si peempatken, ipebetehken man bendahara masing-masing sektor gelah peseh rekapitulasi keuangen tahun buku 2021 serta program kerja sektor tahun 2022, bage pe man pengurus masing-masing kategorial, Mamre, Moria, Permata, Saitun, ras KKR, ras kerina seksi-seksi, gelah peseh laporan keuangan ras kegiatan tahun 2021, rikut ras program kerja tahun 2022. Laporan enda enggo seh min bas BPMR, si ndekahna kenca dung kebaktin minggu enda. Si pelimaken, guna ngelitken kas Mamre. Mamre erbahan bajar, Mamre, mari kita kerinana perpulungen muat bagin. Si peenemken, pindah keanggotaan. Pindah keanggotaan kekelengenta, keluarga Bapa Ninta Sembiring, anggota GBKP Runggun Jalan Sisingamaraja, perpulungen jabu-jabu sektor telu, ku GBKP Runggun Tiga Panah, TMT, 6 Februari 2022. Si pepituken, PA Mamre gabungen ilakoken kenca dung kebaktin minggu enda ingan i gerejanta. Si pewaluhken, man banta pertua diaken ras pengurus PJJ gelah sidata i bas sektorta masing-masing ngawan-ngawanta guna guru KKR. Si pesiwahken, PA Moria minggu si reh ilakoken. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta, Jesus Kristus, Jabu e, e me bekas pendahin Dibata, mentekisa i tengah-tengah doni enda guna nehken si mehuli man banta kerina. Labo terjeng menteki perjabun saja, tapi Dibata pe erdahin i bas jabu kalak Kristen guna mereken pasu-pasu man isi jabu, bage pe man sekelewetna. Jabu si sempadu, e me jabu si ngena ate Dibata. Arah kebaktin enda, si jadi perayaken e me gelah kita ngangkai kerna sura-sura Dibata nandangi jabunta. Janah ibereken Dibata nge gegeh i bas ngalaken rungga-rungga i tengah-tengah jabu. Perpulungen tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 461, 1 seh 3. I bas gelar Dibata Bapa, si persadaken kerina isi jabu, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi takal i bas jabu, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak kegeluhen jabu. Mejuah-juah man banta kerina kita si enggo ipersadaken Dibata i bas jabu. Ersinarsalah kemulian Dibata i babonta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Ise atena ikut ras Aku, arus ipersilahangna bana, ipersanna kayu persilangna, jenari ikutkenna Aku." Matius 16 ayat 24. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 457 ayat 1 ras ayat 2. Pasu-pasu man isi jabu. Sangap kal jabu si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, bera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Bage me kekelengen Tuhan man isi jabu. Mari sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 290 ayat 1 seh 2. Kinata kegeluhen manusia i bas jabu. Manusia nggeluh i doni si dem alu percuban. Kegeluhen manusia e dem alu erbage-bage keperlun si nggeluh, si erbahanca erlumba guna ndatkenca. Sura-sura manusia si melala enda jadi perayaken kal. Piah dungna iakap jadi kemalemen ate. Erbintuas erdahin tep-tep wari, piah dungna kegeluhen i bas jabu pe lanai sempagu. Senina ras turang, Dibata tuhu-tuhu ngergaken jabu. IpersadakenNa isi jabu, janah idemina alu erbage-bage pemere, gelah banci ngaloken pasu-pasu si enggo isikapken Dibata. Siidah nge sura-sura Dibata e nandangi jabunta? Dibata demi jabunta selalu keleng atena si serta. Sigejapken nge keleng ate Dibata si persadaken kerina isi jabunta. Jabu ipake Dibata guna ncidahken kemulianNa ku bas doni enda. Enggo nge sicidahken terang kemulian Tuhan arah jabunta. Perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, si ngakuken dosa ras kelepakenta, nina, "Kualemi dosa si ibahanna, janah nggeluh me ia, sabap enggo benar dingen bujur perbahanenna." Amin. Erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 191 ayat 1, 2 ras ayat 4. Perpulungen kundul. Seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, e me si nibuat i bas Kitab Jesaya. Jesaya 6 ayat 9 seh 13. Bagenda nina, "E maka isuruhna aku lawes nehken berita enda man bangsa e, nina, 'Rusur gia ibegindu, tapi labo itehndu. Rusur gia idahndu, tapi labo ietehndu kai si jadi." Jenari ikatakenna man bangku nina, "Bahan maka batu-batun ukur kalak enda, pepasek pinggelna, pepentang matana, sabap adi ipengidah ia ntah erpemegi janah erpengangka, tentu reh ia ndahi Aku, jenari malem ia." E maka nungkun aku, "Seh digan bage, Tuhan?" Jabap Tuhan, "Seh kerina kata e runtuh janah lume. Seh kerina rumahna lanai iani. Seh negeri e melungen dingen terulang. Kupelawes pagi bangsa e ku ingan si ndauh, seh kerina negeri e mesuni. Janah adi lit denga gia sepersepuluhna si tading i bas negeri e, e pe iradasken nge bali ras tongkeh kayu galang si enggo itabah." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Meriah ukur kami, malem ate kami, Tuhan, nggejapken pasu-pasuNdu e. Mbelin tuhu keleng ateNdu nandangi kami kalak si ngikutken Kam. Ajari kami gelah tetap ertutus ate i bas kami ngikutken kerna Tuhan i bas geluh kami, gelah teridah tuhu Kristus enggo nggeluh i bas diri kami. E maka alu si e me maka ipuji ras ipermuliaken kami pe Kam i bas kebaktin minggu enda. Aloken kerina puji-pujin si enggo ipenangkih kami e, janah kataNdu si nggentisik nari ibegiken kami pe. Erpengarapen kami kuasa keleng ateNdu tuhu-tuhu si erdahin i tengah-tengah kami, si ngajari kami, gelah tangkas kataNdu e iangkai ras ibegiken kami, e maka ngasup kami ndalankenca pe i bas wari-wari si reh enda. KemahenNdu si nehken kataNdu, erkuasa dage Kam nandangi ia, pasu-pasuNdu ajarindu, Tuhan, gelah ngasup ia nuriken kerna kataNdu e bagi si ngena iakap Kam. Enda toto ras pengarapen kami, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda ibuat i bas kitab Injil Markus, e me i bas Markus 1 ayat 16 seh kari ayat 20. Markus 1 ayat 16 seh ayat 20, bagenda katana. Sanga Jesus erdalan arah tepi Dano Galilea, idahna dua kalak penjala nurung sangana njala. Gelarna Simon ras Andreas, duana ia sembuyak. Nina Jesus man si dua kalak e, "Mari, ikutken Aku, maka Kuajari kam jadi penjala jelma." Minter itadingkenna jalana janah ikutkenna Jesus. La ndauhsa Jesus erdalan, idahna ka dua kalak si sembuyak, e me Jakup ras Johanes anak Sebedeus, sanga nikapken jalana i bas perahuna. Minter idilo Jesus duana, e maka itadingkenna bapana Sebedeus ras kalak upahen i bas perahuna, jenari ikutkenna Jesus. Terjeng jenda kerna Ia bahan khotbahta enda. Ia mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu. Ia bujur perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man banta i bas wari enda nina, jadi pengikut Yesus. Ya. Jadi pengikut Yesus. Ya. Jadi perenungen man kami, jadi pengikut Yesus nina tek kami. Kita kerina si pulung enda i bas paksa enda, kerina enggo tuhu-tuhu jadi pengikut Yesus. Me bage? Me setuju nge kita? Ya, pasti kita makana pulung pe kita i jenda, nggit kita hadir ku tengah-tengah gereja enda untuk menyaksikan bahwa kita enda ime pengikut Yesus. Tapi si jadi perenungen man kami, kai nge kira-kira si jadi tujuan, si jadi sura-suranta, maka nggit kita ngikutken Yesus enda? Bage me ia. Kai nge kira-kira sura-suranta, maka nggit kita ngikutken Yesus e? Dikune ntah pe, ya, bicara reh kerna kiniseran penderitaan seh i bas jabu ntah pe i bas kegeluhenta? Apakah kita masih mau setia mengikut Yesus? Menjadi pertanyaan sederhana kali. Sejauh mana kesetiaan kita? Terjeng i ja nge kira-kira sura-suranta ngikutken Yesus e i bas kegeluhenta? E makana, ya banci pertama sisungkuni ukurta. Enggo nge tuhu-tuhu memang Yesus yang mau kita ikuti, ntah hanya untuk nehi kerna sura-suranta? Nah, bage me ia. Kita mengikut Yesus gelah seh bagi si isuraken kita, gelah seh bagi ukurta ntah pe cita-cita. Sebab nterem kita enda, nterem jelma enda, ya, tujun mengikut Yesus e, ya, salah ntah pe lepak ning kami sekali, sebab terjeng sura-sura guna ndatken pasu-pasu ngenca. Makana ikutkenna Yesus, maka ialokenna Yesus. E makana labo heran kal kita, dikune reh perbeben tantangen i bas kegeluhenna. La ia hadir ku gereja, bage pe ia la ia nggit ertoto, ntah pe banci sikataken la ngikutken dahin-dahin gereja enda. Karena dia hanya butuh identitas, bukan Yesus yang sebenarnya dalam hidupnya. Bage me makana melala problem, melala tuhu-tuhu memang si perlu kal man sungkunen i bas dirinta secara pribadi, benar atau tidak, Yesus yang kusembah dalam hidupku, ntah hanya topeng ngenca kinitekenta. Em kuakap kal si jadi kata pemena i bas kata enda, i bas tema si seh man banta jadi pengikut Yesus. Janah enda me si ituriken man banta arah bahan khotbahta i bas paksa enda. Sangana Yesus milih ajar-ajarNa si pemena seh ku peempat. Lit sada hal kira-kira si menarik i bas bahan khotbahta enda, ntah pe banci sikataken i bas Yesus milih kerna ajar-ajar enda. Sangana Yesus ndilo Simon, Andreas, Jakup ras Johanes i bas bahan khotbahta enda. Tempa-tempa la lit tantangenna. Tempa-tempa la lit kai si iukurina. Tempa-tempa la lit tujunna, pokokna mari nina mari. Me bage tempa jenda. Ya. La lit tawar-menawar je. Apa yang mereka pikirkan, makana bage kal nukahna ia ngikutken Yesus i bas paksa si. Tuhu-tuhu jadi penungkunen kan i bas paksa si. Sebab nina jenda, sangana Yesus erdalan arah tepi Danau Galilea, idahna dua kalak penjala nurung sangana njala, gelarna Simon ras Andreas. Duana ia sembuyak, nina Yesus man si dua kalak e, "Mari ikutken Aku, gelah Kuajari kam jadi penjala jelma." Mis tadingkenna jalana, ikutkenna, me bage me ia. E makana adi sibandingken kata enda ras kai si ikatakenna i bas Lukas 5, i jenda tuhu-tuhu tangkas kal ikataken apa yang terjadi i bas percakapen si situhuna. I bas Lukas 5, i jenda tangkas ikataken bahwa Ya, si terjadi i bas paksa si e situhuna Yesus sangana mberitaken Berita Si Meriah, ipinjam Yesus kerna perahu Simon bas paksa si e. Ibabana ku tengah dung kenca ia dung kerna erkhotbah. Isuruhna Simon ras Andreas, "Ya, masuk kam mulihi ku tengah, janah, ya, tamaken jalandu e sekali nari guna ndatken nurung." Sebab i bas sada berngi i bas paksa si e, Simon ras Andreas, ia enggo latih guna ndarami nurung, tetapi sada pe la idatkenna. Enggo sada berngi. I bas paksa si e Yesus enggo jumpa ras ia enggo erpagi-pagi. Banci sikataken secara logika manusia, nurung lanai mungkin dat i bas jam-jam si bage e. Sedangkan berngi pe labo lit idat kami. Apalagi pagi-pagi. Ada sebenarnya lit tuhuna keraguan i bas paksa si e. Tetapi ikataken Yesus, ikataken Simon ras Andreas, "Adi kam kal si nuruhsa, banci utamaken," nina. E makana idahna kai si terjadi i bas paksa si e, dat nurung i bas jalana lanai terangkatsa, bage me ia. Ertina, ada sebuah mujizat, lit sada hal si idahna si la terukurisa i bas paksa si e, itu yang terjadi. Ertina, ada kuasa. Nah, bage me ia. Janah mungkin saja sangana Yesus ngajar i bas ingan-ingan si deban, ntah enggo ibegina siapa sebenarnya Yesus. Ngatakenca perayakenna i bas paksa si e, ia enggo jumpa sekalak guru, ia enggo jumpa sekalak si erkuasa, e makana ia bicara kuikutken gia enda, enggo pasti ia kalak si mehaga, orang yang luar biasa, mo bage ma situhuna, kerna sura-surana tangkas kal situhuna pusuhna. E makana, ya, tapi si luar biasana i bas paksa si e Simon, i bas ia jumpa ras Dibata, mis ia mungkuk itandaina bana, "Iakukenna kesalahenna, aku labo metunggung guna ngikut kam," nina situhuna adi Simon adi nindu kari i bas Lukas 5. Tetapi, ya, Yesus ngatakenca, "Mari ikutken aku." Janah Jakup ras Johanes pe i bas paksa si e hadir di dalam tempat yang sama. Bage. Idah Simon, Jakup ras Johanes kal kai si terjadi i bas paksa si e. Adi sioge i bas Lukas ndai, ia situhuna dalam tempat yang sama. Tetapi si luar biasana arah Jakup ras Johanes enda, ia nggit ngasup pang ia nadingken bapana, baris peduaken pang ka ia nadingken kerna erta-ertana. Amin gia ia sekalak penjala nurung, tapi adi sinini jenda lit kata-kata si luar biasa akap kami, itadingkenna bapana bage pe kalak upahenna. Lit je kalak upahen. Berarti banci sikataken Jakup ras Johanes i bas paksa si e berarti adalah kalak, ya, si enggo lit i bas ia bage me ia. Sebab kai? Ya, kalak upahenna pe enggo lit. Si nampati ia pe enggo lit. Ya, berarti bisa dikataken ia menjala nurung, ntah banci sikataken, ntah ia kolak berbisnis, ntah enggo ndarami kerna keuntungan mbelin je. Bage me istilah. Sebab kalak upahen enggo lit. Ya, lo mungkin ngasup ia ngupahi kalak, adi labo ia ngasup guna mereken gajina. Em contohna ngatakenca, berarti erta-erta si lit i bas ia kinihagan doni enda pe pang ia nadingkenca untuk mengikut Yesus. Em si luar biasa idah kami i je. E makana, ya, tuhu-tuhu jadi sada tantangen, jadi sada perenungen si mbages kal i bas dirinta i bas paksa enda. Apa sebenarnya? Kai nge kira-kira si jadi sura-suranta i bas kita ngikutken Yesus enda? Lit sada lirik lagu KKR ngatakenca nina, "Mengikut Yesus keputusan." Mengikut Yesus keputusan. Kami luar biasa kal kami kerna lagu enda. Sebab adi sinin di balik dari munculnya lagu enda, lit sada cerita si luar biasa, janah mungkin enggo enda pe enggo sitonton i bas dunia maya ntah pe Facebook. Enda muncul kerna lagu Mengikut Yesus Keputusanku, e me sekalak pengikut Yesus si tuhu-tuhu bertobat sada keluarga i bas suku Assam. Assam enda e me sada desa i timur laut India. E makana i bas paksa si e, kerina kalak i bas kuta e, i bas suku e, ia ngenca si nggit ngaloken Yesus i bas kegeluhenna. Janah terkenal orang ndia, kalak si ngikutken Yesus itu pasti dibunuh, bage me ia. Em bas India. E makana i bas paksa si i bas suku Assam enda, ia ipejumpaken ia ras kepala suku i bas kutana e. E makana penungkunen kepala suku man bana, "Nggit kam nadingken Yesus ntah la?" nina. Ia pulung je ras ndeharana bage pe ras anak-anakna kerina sada keluarga. E makana kai nina, "Aku tetap mengikut Yesus," nina. "Nggit kam ntah la, aku tetap mengikut Yesus." Iya. "Adi la kam nggit, mate jadi sikerajangenndu, kupenggal takalndu," em jadi ancamenna. Em si bas paksa si. E makana kai nina, "Kami tetap mengikut Yesus." Si luar biasana, ia labo main-main ancamenna ndai, mis ibunuh kerna diberuna bage pe ras anak-anakna ipenggal takalna. E makana tetap isungkuni ia, "Kam gua, nggit kam nadingken Yesus ntah la?" nina. Reh ia ngaloisa sekali nari, ia, "Walau ku sendiri, aku tetap mengikut Yesus," nina. E makana kata-katana, "Mengikut Yesus keputusanku, mengikut Yesus keputusanku, ku tak gentar, ku tak gentar. Tetap ku ikut walau sendiri, tetap ku ikut walau sendiri, ku tak gentar, ku tak gentar," nina. E makana isungkunna ka sekali nari. Iubahna ka kata-katana, "Salib di depan, dunia di belakang. Salib di depan, dunia di belakang," nina, i je me penggal kerahongna. Mate ia. E makana, kai kira-kira si jadi makna si je? Si luar biasana, amin gia enggo mate si keluarga enda ndai, tetap jadi penungkunen si luar biasa i bas kepala suku i bas paksa si. Kenapa dia mau mati hanya untuk Yesus, Tuhan yang telah dia kenal? Nina. Em jadi perenungenna, lalap e menghantui pikirannya. Siapakah sebenarnya Yesus itu? Makana nggit kal ia mate guna Yesus, janah nggit ia berkorban nandangi kerina isi jabuna. Em lalap igargar-gargarina, igargar-gargarina, e makana iogena Pustaka Si Badia enda. Janah si luar biasana, terjadi pertobaten nandangi kepala suku enda ndai, janah sada kuta i bas paksa si e bertobat menjadi orang Kristen. Em buah kinitekenna ndai. Bage me ia. Em buah imanna ndai. Artina, kematenna ndai berarti labo sia-sia, tetapi Tuhan benar-benar dipermuliakan. Bage. E makana si jadi penungkunen man banta arah ilustrasi enda, uga dage kita i bas kita ngikutken Yesus e. Mungkin melala nge enda kerna sura-surata. Mungkin melala nge enda kerna cita-cita i bas kita ngikutken Yesus enda. Dikune la seh kerna kai si sura-suraken kita. Dikuna perbeben si reh berbalik dari apa yang kita minta kepada Tuhan. Em si seh man banta. Nggit denga kira-kira kita ngikutken Ia ntah la? Bage, enda labo gundari kal si aloi. Labo perlu kal si jawab. Sebab itu adalah butuh dengan proses. Bage me ia. Bukti nge enda si penting. I bas bahan ogenta ndai ikatakenna, kerna penungkunen Dibata nandangi Jesaya. Ise ndia si nggit kusuruh, nina. Adi sinin kerna kitab Jesaya enda, sope lenga ia nggit mereken dirina untuk Tuhan, sope lenga ia ngaloi enda, "Aku, suruhlah aku," nina. Dia diproses dulu di dalam kehidupannya. Sangana jumpa ia ras Dibata i bas paksa si i bas rumah pertoton. Mis itandaina mana, itandaina Dibata si jumpa ras ia. "Bene me aku, sebab enggo jumpa aku ras Dibata," nina i bas bahan ogenta. Tetapi kai? Ia e adalah hanya untuk ncidahken kerna kuasa Dibata man Jesaya gelah idahna siapa sebenarnya dia di hadapan Tuhan. E makana si luar biasa i bas paksa si e, i bas ia jumpa ras Tuhan, ada sebuah pertobatan. Lit sebuah pertobatan iakukenna, kelepakenna, ialokenna Tuhan jadi Dibatana i bas kegeluhenna i bas paksa si e. Dung kenca iburihi Dibata ia, banci ikudusken ia i bas paksa si e arah rara si tamakenna ku bas biberna. Kai si terjadi? Ise ndia kusuruh nina, enda aku, suruhlah aku. Janah si luar biasana, i bas ia berkomitmen ngaloken Yesus i bas kegeluhenna, ia isuruh guna kai? Memberitaken berita bahwa bangsa Israel akan dimusnahkan ntah pe iradasken. Bicara misalna guna meritaken si bagidi kapndu kita diutus, la kin luar biasa tantangenna. La gia lebe meritaken si bagidi, misalna lit kade-kadenta si leben ngadap man Tuhan, mon-mon kita enggo erbebe guna meritakenca, ise nge si mpesehsa, sebab kai? Ia ntah salah erbelas kari kita ntah kuga je, meritaken si e pe kita mbelin tantangenna. Apalagi ngatakenca, "Kam pasti iradasken, kam nandangi bagenda," nina, mbelin e. Ia, e makana banci iayak-ayak kalak, banci imaki-maki, isak-isakken kalak. Itu tantangannya. Tetapi si e pe ialokenna. E makana, adi kita ngatakenca bahwa aku enda adalah pengikut Yesus, berarti si pertama si harus silakuken adalah penyerahan diri secara totalitas kepada Yesus. Bagi kai si ikataken Rasul Paulus nina bahwa i bas ia ngikutken Yesus e, mate ntah nggeluh gia Yesus i bas aku. Ma bage nina Rasul Paulus. Ma bage nina Yesus. Nggeluh ntah mate gia, Yesus tetap i bas aku. Ya, gua kira-kira kerna si, apakah kita benar pang guna ngatakenca si e? Mate ntah nggeluh gia aku, Yesus adalah yang terutama dan pertama i bas kegeluhenta. Baru si peduaken, i bas kita muat keputusen bahwa Kristus adalah Allah yang kita ikuti dalam hidup kita, berarti kita harus pang guna mersan kayu persilangta. Kai nina ndai i bas kerna invokasiota? Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Ise atena ikut ras Aku arus ipersilahangna bana, ipersanna kayu persilangna jenari ikutkenna Aku." Berarti mengikut Yesus itu ula sempat kita hanya sekedar bercita-cita hidup di dalam damai sejahtera, hidup di dalam, banci sikataken, ya, kendem i bas kejuah-juahan. Adi enggo kita ngikut Yesus berarti bayak nari kerna seh kerna kai kusura-suraken. Adi si e sibahan jadi sura-suranta ngikut Yesus, kita adalah orang yang pertama kecewa i bas ngikutken Yesus e. Bage me ia. Sebab tujuan utama untuk mengikut Yesus labo guna diri sendiri, tetapi guna Allah itu sendiri. E makana, i bas Epesus 2 ayat 10, itepa Dibata kita, ipegeluhna kita i bas Kristus, guna nehi kerna sura-surana, ndahiken dahin si mehuli. Enggo sicakapken si e i bas PJJ-ta. Ertina lit kepeken sura-sura Dibata guna Ia. Adi egois kin ninta Dibata e, ya itulah Allah yang kita sembah. Nah, bage me ia. Persan kayu persilangku. Mungkin i bas paksa enda, apa itu salib? Ndalah salib i bas dirinta. Banci saja isi jabunta pe em jadi salibta i bas paksa enda. Tantangan-tantangan si reh nandangi kita i bas paksa enda, bisa saja itu adalah salib untuk kita. Gelah banci kita tetap lebih dekat, lebih setia guna muji ras mpermuliaken Tuhan i bas geluhta. Banyak salib itu. E makana banci sikataken labo seri salibndu ras salibku. Bage pe ras si debanna. Pasti berbeda-beda salib i bas dirinta, i bas jabunta. Banci saja salibta pe ndeharanta. Banci saja salibta pe perbulangenta. Banci saja salib e anak-anakta. Banci saja. Dalam pada kita berbicara lebih dengan, ya, orang ketiga, kalak si deban. Langa bo perlu. Keluarganta sendiri. Kenapa itu yang menjadi Ya, engkai makana e jadi perbulangenta, engkai makana e jadi ndeharanta, engkai makana harus e jadi anak-anakta. Entah ada yang Tuhan inginkan, yang Tuhan rencanakan i bas kegeluhenta arah kehadiran pasangenta e. Karena itulah salib kita, untuk memproses kita gelah banci kita lebih sempurna ke depan di hadapan Tuhan. E makana kerikil-kerikil si ibereken Dibata i bas kegeluhenta tek kita, si e kerina untuk memproses kita supaya lebih dekat dengan Tuhan. E makana ula sempat mundur i bas kerina salib si ibereken Dibata e. Banci saja arah sekolah anak-anak, ya, banci saja, ya, arah ekonomi keluarga, ras si debanna kerina. Mari nikmati itu, pikul salib itu. Endesken kerina man Tuhan tek kita i bas paksana pagi. Adi Kristus tuhu-tuhu jadi gegehta, kemenangen jadi sikerajangenta. Enggo pasti kerna si e. E makana ula erlatih-latih. Sebab ada janji. Ya, ampekenlah kerina karun atendu man bangku. E makana, ya, kubereken dalanna, kubereken kemenangen man bandu. Janah rencana Dibata nandangi kita bukan rencana kecelakaan, tetapi rancangan damai sejahtera. Amin gia lit salib e, tetapi Tuhan pasti menguatkan, Tuhan pasti menopang, janah kemenangen e enggo pasti jadi sikerajangenta. Nah, e makana, tapi ula sempat si e jadi tujuan utama. Tujuan utamanya adalah Kristus dipermuliakan dari hidupku. E makana si terakhir arah kata Dibata enda. I bas kita muat sada keputusan ngikutken Yesus i bas kegeluhenta. Kai si harus silakoken? Mau melayani. Adi si nina i jenda ndai, i bas Dibata ndilo ajar-ajarNa kerinana. Kai sura-surana, gelah nggit ngelai Tuhan. Jesaya pe bage, kerinana bage. I bas Dibata ndilo anak-anakNa e gelah kai? Gelah nggit ngelai, tujuannya untuk melayani. E makana, banci sikataken kalak si nggit ngikutken Yesus i bas kegeluhenna, yang mengambil keputusan bahwa Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamatku, berarti ia setuhuna secara tidak langsung mengatakan, "Ini aku, pakai aku Tuhan, ini aku kulayani Engkau dalam hidupku." Em situhuna si enggo sikataken. Sangana kita ngatakenca, "Yesus adalah Tuhanku." Sebab e jadi tanggung jawabta bage. E makana orang kalak si enggo ngaloken Kristus i bas kegeluhenna, ya, kisat-kisat, ya, ntah kuga je kalak jadi penalemenna, kalak si idahna i bas melayani enda, la kenca reh kalak e la ia ikut, bergantung nandangi kalak e, kuesioner e, pertanyaan besar e. Ya, benar Yesus yang dia ikut, ntah kalak e nge si ikutkenna. Ya, bagi kiniteken anak-anak. Gua kin kiniteken anak-anak, memang dia polos, Yesus ninta Yesus nge nina. Tetapi mon-mon, lit kang anak-anak enda, engkai makana ia, ya, meriah ukurna ngikutken sekolah minggu, sebab kai, jumpa ia ras teman-temanna. La kenca reh temanna e, aku barenda lit kang perbagidina. La kenca ikut temanku e main-main, temanku e main-main kang aku, main guli kang aku sa, temanku gereja sa, bage maksudku. Sebab kai, aku gereja gelah jumpa ras teman. Meriah ertepuk-tepuk je. Kuidah Felix genduari, idah ndunge lo ia ngikut KKR. Sebab kai, lenga bo lit jumpa temanna kuakap bas KKR enda. Seri-seri ras sekolah. Adi kundul ia gundari ras temanna, nggit ka ia masuk sekolah. Lit kang perbagidina kita enda pe. Lalah bagi-bagi kang kita ngikutken Yesus enda. Cocok kenca siakap ras temanta e, jika kita la kenca cocok, kuda rame sektorku, kuda rame gerejaku. Me bagi-bagi kita enda, itu adalah bukan orang-orang yang melayani, tetapi justru semakin banyak tantangan i bas sektor e, situhuna, ya, semakin tertantang kita bagaimana kita hidup di dalamnya, bagaimana kita menyesuaikan diri di dalamnya, bagaimana kita melayani orang-orang yang tidak cocok dengan diri kita. Nah, bage me situhuna justru harus sebalikna tantangan e. Bage maksud kami. Enda mon-mon la, bagi ukurta min kerina kai si jadi. Subuk i tengah-tengah jabu bage pe i bas perpulungen e la kenca bage enggo tading Yesus e. E makana arah kata enda tegas tuhu-tuhu ngatakenca, Mari gargari dirinta pribadi lepas pribadi. Labo banci kami menghakimi kam, labo banci kami, ya, mengukur kerna kinitekenta i bas paksa enda, ise pe labo ngasup kerna si bicara ras pe kita 5 tahun ke depan labo pang kami ngatakenca bahwa kam bukan orang pengikut Yesus. Bukan di situ tempat kita, tetapi tempat kita adalah untuk mengarahkan, mengajak senina turangta, uga gelah banci reh ndiherna erpenandai nandangi Yesus e. Karena tugas kita bukan menghakimi seseorang, tetapi tugas kita untuk mengasihi seseorang. Em ciri-ciri pengikut Yesus. E makana ula sempat kita menghakimi teman-teman, pertua diaken e pe ula sempat sihakimi. Justru kelengilah ia, sebab em salah sada cara untuk melayani orang lain. Janah i je me kerna Kristus si nggeluh i bas dirinta. Makana mari sama-sama menerima Yesus dengan hati, gelah tuhu-tuhu, semakin kita mengenal Yesus i bas kegeluhenta, gua gia belinna tantangen-tantangen e, tetap ukurta bahwa Yesus tetap jadi Tuhan dalam hidupku. Bicara kai gia si terjadi, pang kita ngatakenca, Yesus e tetap jadi Dibatangku. Mate gia aku, kai gia si terjadi, Yesus adalah Tuhanku. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan arah kataNdu si banci begiken kami i bas paksa enda. Si enggo ngajari ras mpersingeti kami. Banci min kami jadi pengikut Yesus si tuhu-tuhu i bas geluh kami. Si enggo mate guna kami, si enggo nehken keleng ate nandangi kami. Bapa, ajari kami, gelah ola min kiniteken kami enda. I bas kami ngikutken Kam, labo terjeng guna nehi sura-sura kami, labo gelah banci kami nggeluh i bas keriahen kemalemen ate, tetapi tujuan utama uga gelah banci kami mpermuliaken Kam sebagai tanda bahwa keselamaten e enggo jadi sikerajangen kami. E makana alu si e Tuhan, bicara kai gia tantangen-tantangen kegeluhen si ialami kami i bas geluh enda, uga gia beratna kerna salib si isehkenNdu nandangi kami, tetap ukur kami, sebab Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, Kam tuhu-tuhu Dibata si dem alu keleng ate, e makana tek kami Tuhan, kemenangen banci jadi sikerajangen kami. Enda toto ras pengarapen kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen asa bancina, mari radu tedis kita kerina, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Perpulungen kundul kam, gundari sapaksana kita ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi palas man banta ibuat i bas Kitab Masmur 138 ayat 1 seh 2 nina, "Kukataken bujur man baNdu, o Tuhan, alu bulat ukurku. Rende aku muji Kam, janah muji gelarNdu. Erjimpuh aku ngadap rumahNdu si badia, erkiteken Kam setia dingen tetap kekelengenNdu. Enggo icidahkenNdu maka gelarNdu ras perentah-perentahNdu belinen asang kai pe." I bas kita mpepulung persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 445. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras dua syafaatta, ertoto kita. Terpuji Kam arah kerina pasu-pasuNdu i bas kami ndalani kegeluhen kami. Igejap kami tuhu uga belinna kekelengenNdu e si tetap setia ngarak-ngarak kami, si mereken gegeh, kesehaten, kejuah-juahen man kami, bage pe si masu-masu kerina dahin-dahin si ilakoken kami. E makana seh i bas paksa enda, tek kami Tuhan. Kiniliten kami lit i bas paksa enda si kerina bekas pasu-pasu Tuhan. E maka ngataken bujur kami nandangi Kam arah persembahen si iendesken kami i bas kebaktin minggu enda. Aloken pasu-pasuNdu persembahen enda bagi bunga si merim i adep-adepenNdu. Janah erpengarapen kal kami, gelah kuasa keleng ateNdu si tetap nemani masu-masu kami, si mereken kepentaren, gegeh, kejuah-juahen man kami. Gelah i bas wari-wari si reh enda pe ngasup kami tetap guna ndahiken kerina dahin kami, bage pe muji ras mpermuliaken Kam. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi kerina dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah gerejaNdu, khususna GBKP Jalan Sisingamangaraja enda. Bapa si ni Surga, melala si enggo irencanaken kami, e me kerna sermon i bas wari si pepagi, kerna persiapen kerina serayanNdu guna ndehken kataNdu i bas perpulungen jabu-jabu. E maka guna si e, Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa. Pasu-pasu kerina serayanNdu, subuk pertua diaken bage pe emeritus, gelah tuhu-tuhu Tuhan, banci kami mempersiapken diri, mereken diri kami guna ipakeken Kam lebih luar biasa i tengah-tengah gerejaNdu bage pe bas kegeluhen kami, gelah arah kami seh sura-suraNdu e nandangi kerina perpulungenNdu. E maka tambah-tambahiNdu pemeteh, tambahiNdu kepentaren, bage pe pasu-pasu kerina isi jabu seh ku dahin-dahinna. E maka meriah ukurna Tuhan guna mereken dirina guna ngelai Kam i tengah-tengah gerejaNdu. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami, i bas kerina dahin-dahin pelayanen, e me kerna perpulungen jabu-jabu, bage pe pea-pea kategorial si ibenaken i bas minggu enda, Mamre kerna PA gabungen dungkenca kebaktin, bage pe PA Mamre PJJ i bas sektor-sektor, Tuhan tuhu-tuhu si masu-masu kerinana, gelah arah kerina dahin-dahin PJJ ras persekutuan kategorial enda pe reh ngasupna kami guna Muji ras mpermuliaken Kam, nambahi kerna kiniteken kami, ngajari kami nambahi pemeteh kami kerna kekelengen Tuhan, gelah tuhu-tuhu Tuhan, kiniersadan kami pe reh gegehna i bas perpulungenNdu. E maka alu si e Tuhan tuhu-tuhu si ngarak-ngarak kami, gelah kerina dahin-dahin enda pe banci erdalan alu mehuli. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto ka pe kami nandangi kerina perpulungen Tuhan si enggo ngendesken tanggung jawabna, e me arah persembahan persepuluhenna i bas bulan enda, bage pe ntah bas minggu enda, aloken pasu-pasuNdu persembahan enda, ras kerina si naturang kami si enggo tertulis gelarna i bas momo enda. Tuhan si masu-masu, bereken dame, kejuah-juahen, kesehaten man bana kerina, gelah alu si e Tuhan, reh ngasupna pe ia guna mpermuliaken Kam arah kerina kinilitenna. Pasu-pasu kerina dahin-dahin si nilakokenna, bereken tetap kejuah-juahen kepentaren, gelah ertambah-tambah rejeki ku tengah-tengah jabuna. Bage pe pasu-pasu kerina kekelengen kami, Kam si mpersingeti teman-teman kami si langa nginget tanggung jawabna arah persepuluhenna, gelah i bas bulan-bulan si reh enda pe ia banci ikut muat bagin mpermuliaken Kam arah kinilitenna. Bage pe bas paksa enda ertoto ka pe kami nandangi kerina sinaturang kami si enggo mereken persembahan pengataken bujurna, e me keluarga Bapa Putri Bangun, erkiteken enggo tambah umur Bapa i tengah-tengah jabu. Kami tek Tuhan, si enda kerina banci jadi bekas pemasu-masun Tuhan nandangi keluarga enda, khususna orang tua kekelengen kami Bapa i tengah-tengah jabu, Bangun mergana. Tuhan si mereken kejuah-juahen, kesehaten, bage pe bereken tetap dame, gelah tuhu-tuhu Tuhan i bas ertambahna usiana, ertambah-tambah kinitekenna pe nandangi Kam, bage pe kemalemen ate tetap jadi sikerajangenna. Kerina jabu anak-anak i japa pe tading, Tuhan tetap si nemani ras si ngkawalisa. Ertoto pe kami nandangi kerina sinaturang kami si berulang tahun i bas minggu enda. Tangkas idahndu kerna sinaturang kami si enggo tertulis gelarna, bage pe keluarga si berulang tahun Bapa Ondo Perangin-angin ras Nande Ondo Beru Purba. Bapa, iendesken kami kerina kekelengen kami enda pe nandangi Kam. Gelah Kam tuhu-tuhu Dibata si erkuasa, Kam tuhu-tuhu Dibata si masu-masu perdalanen kegeluhenna, i bas ertambah-tambah usiana, ertambah-tambah kemalemen ate i bas jabu, i bas kegeluhenna, e maka alu si e Tuhan, kemalemen ate keriahen tetap jadi sikerajangenna. Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe jabu Perangin-angin mergana, gelah banci jadi jabu si erkemalangen tetap man Tuhan, bage pe arah jabu enda ersinalsal tetap kuasa keleng ate Tuhan i bas pertambahan usia ntah pe ia keluarga i bas berulang tahun. Bertambah-tambah kekelengen ersada arih ia ndalani kerina perdalanen geluhna ku lebe-lebe wari enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami tetap nandangi Kam kerna proses kelanjutan perkara perdata, kerna gugaten lahar parkir gereja Tuhan. La erngadi-ngadi kami erpengarapen, erpengendes nandangi Kam, gelah tuhu-tuhu teridah min kuasaNdu i bas perkara enda, gelah alu si e Tuhan, tek kami kemenangen pagi jadi sikerajangen kami, e maka pasu-pasuNdu, pegegehiNdu kerina hakim, si ndahiken kerina dahinna i bas pelaksanaan persidangen kerna lahan parkir kami enda. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami i bas paksa enda kerna perkembangan COVID-19, si bas paksa enda tuhu-tuhu jadi sada kebiaren mulihi nandangi kami. Ula min erleka kekelengenNdu nandangi bangsa ras negara kami enda, Tuhan. I bas kami mbenaken kerina dahin-dahin kami mulihi, bage pe kegiatan-kegiatan i tengah-tengah gerejaNdu. Tetapi i bas paksa enda idah kami, perkembangan enda tuhu-tuhu mulihi mengkhawatirken kami. Ajari kami selaku perpulungenNdu, gelah banci kerina kami ikut taat selaku pengikut Kristus i bas protokol kesehatan, gelah arah si e Tuhan, i bas wari-wari si reh enda pe perdalanen kegiatan i tengah-tengah gerejaNdu banci tetap erdalan alu mehuli, janah ula pemelakenndu gerejandu, tetapi pasu-pasundu, kawalindu kami kerinana gelah tetap lit i bas kejuah-juahen ras kesehaten. Bapa, enda me toto ras pengarapen kami, iendesken kami kegeluhen kami bage pe kerina pelayan-pelayan gerejandu enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, sope lenga sidungi kebaktinta, siendesken persembahenta sekali nari guna pembangunen gerejanta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 458. Asa bancina mari radu tedis kita kerina sisahken perpadanenta man Dibata. Dibata me si masu-masu jabu, ipehagana jabu e alu namaken kemulianNa i tengah-tengah jabu e. Erpadan aku. Dibata ndemi jabu alu erbage-bage pemere guna jadi pasu-pasu man sekelewetna. Sipeteguhi perpadanenta alu ras kita rende bas Kitab Ende-enden nomor 379. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Dalanilah kegeluhenndu i tengah-tengah jabundu, alu keleng ate ras pemere si enggo ibere Dibata man bandu. Saksikenlah terang si nalsal ras kemulian Dibata arah jabundu. Persanlah kayu persilangndu i tengah-tengah jabundu, guna si e aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Guna ndungi kebaktinta asa teneng sebenaken. Selamat wari Minggu, salam sejahtera, salom man banta kerina. Dosangku, alemi. dosangku.